Go. Hello, Philippines. What? Sino ka ba? Si Ice po. Ako po. Sino? Ako po si Ice. Ako po si Cassandra. How about this? And my name is Chelsea. Ah. Ay, ito, sino naman to? Hello. What's your name? Kain tayo. Kala nyo ha? Mura na yung hipon dito. Kala nyo, hindi ako makabili ng hipon O, tingnan nyo. Laki no. Oh. Ito, hotdog. Hindi masarap yung hotdog dito. Masarap hotdog dyan. Babatiin mo yung... Si mababatiin nyo ngayon? Ha? Hotdog, please. Hotdog. Yes, please. Sino mababatiin nyo ngayon? Tiga Limay o Tiga Hermosa? Hermosa. Ah, Hermosa. Opa. Hi, Ashley. Miss mo na si Ashley. Opa. Sino pa? Tita Pilo. Yeah? Tita Riza. Sige lang. Tatay Patay Inay. Nanay. Alay. Ella. Jenny. Ba't- Tita Jen. Jenny. Tita Jenny. Tito Nonoy. Lori. Adrian. Ate Rika. Ariel. Jessel. Arnel. Ate Junior. Jessel. Lord. Miss mo na sa Ate Johnny. Jessel mo. Joman. Lori, Kambal, Makulit, Lori, Ginlor, Junjun, Gemak, Kuya, Jolie, Dico. Sino pa ba? Dami nyo naman. Anthony, Pilo, Risa, Jebak. Ashley, Jebak. George William. Jebak. Jeng. Hi Jeng, sexy ka pa rin. Jebak. Jebak. Baby mo, makulit pa ba? No. Hi, Ashley. Hi, Jag. Oh, Hi, Donya. Ate Marian. Wala pupunta dito, Donya. Donya. Donya Luce. Wala Tatay. siya doon. Ano? Panay ba ang puyat? Kumusta na po ice cream man, tatay? Basta ice cream. Ate Marian. Daday. Ano pa ba? Tatay. Oh, pati yung tatay ko, pati nanay ko. Bakit nawawala ka ba? Kuya Nico. Ano pa? Sino pa? Natatandaan mo mga pinsa mo doon? Oh, sino? Tita, Tito Danny. Tita Dan. Maman June, Joanne, Janet, Tita Joy. Namita. Ano pa? Tito Joy. Tita Joy. Sino ba? Ashley. Tita Riza. Tito Pilo. O, sino naman sa'yo, Cassandra? Ashley. Favorite si Ashley. Ashley. Kasi Ella. maliit pa siya. What? How about Ashley? How about Ashley? Ayos, magmunta ka pa na. Patis. Oh. Galit sa patis. Sino pa? Ano pa? Ate Connie, Joanne, Kuya Nico. I miss Ate you. Beron, mga Sabi anak mo. na naman. Sino ba po yung ART? Arthur. Hi. Hi, Tita Ana. Hi, Kuya Nico. Hello. Hi, Tito. Hello. Hello, Tita Joy. Hello. Hello, Ella. Ulit-ulit. No.
Oh, batiin nyo na. Basta lahat kama ng tiga Hi, Elma. Tita Joby. Hi, RT. Arthur. Hi, Jenny. Hi. Sarap ng hipon? Alam mo, Hi, Tita. Hay, nako, paulit-ulit ka. Hi, Tita Daddy. Johnny Boy! Gusto ba yung trabaho natin dyan? Ha? Lasing na naman. Lasing ka na naman. Ano si Johnny? Hi, Ano, Johnny? Ano? Ask ko Nonoy. Hi. Ano, pare? My name is Oy! Ay, Gabriela. And my Gabriela. name is Chelsea. I could go to sleep. Hi. Ice! Saan ka nagpunta? Hi, turn. Hi! What? Hi. Ice. Hi. Tita Joy. Hi. Ella. Hi, Ashley. Hi. Tito Pilo. Hi. Ba't nanilalayo mo, anak? Paulit-ulit ka naman. Hay, nako. Hi. Hi. Hi, hi. Hi to bye. Ingat po kayo lahat dyan. Lagi, sabi mo. Ingat dyan lahat po. Kain na to, Daddy, please. Hello, it's mine. It's mine. Bakit? Hindi na sa'yo yan. Sa'yo, sa'yo. I know where it is.